Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты барамындтӕ Гаглойты Алан коллективты базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнджытимӕ. Куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Хъорнисы хъӕумӕ арӕзт цӕуы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ хид. Ӕхцай куыстӕй фылдӕр паддзахадон университеты байгом ӕвзонг нывгӕнджыты нывты равдыст. Базонгӕ сты сӕ ног къухдариуӕггӕнджытимӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ хицӕн министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствотӕн нысан ӕрцыдысты ног сӕргълӕуджытӕ. Гаглойты Алан абон уыдон базонгӕ кодта коллективтӕн. Уыдон дӕр бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Мӕргъиты Алан президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ нысан ӕрцыд президенты администрацийы сӕргълӕууӕгӕй раздӕр уый куыста хъӕууон хӕдзарады министрӕй. Абон ног къухдариуӕггӕнӕджы президент базонгӕ кодта коллективимӕ. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй уый у фӕлтӕрд кусӕг. Раздӕр дӕр куыста президенты администрациимӕ, хорз зоны ацы куыст. Ныфс мӕ ис ӕмӕ коллективимӕ ӕнгом кусгӕйӕ сӕ куыст кӕй уыдзӕн ӕнтыстджын, банысан кодта президент. Мӕхи Талон уе хсӕн фӕкуыст алчидӕр ӕй зоны, ӕвзонг лӕппу у, фӕлӕ йын опыт ис, ӕвӕццӕгӕн, фаг зонындзинӕдтӕ дӕр ис. Ӕмӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй сывӕц хӕсыл бӕргондӕр сыды, уый сӕмӕй чундӕртӕй схӕцой тыхӕн иуылдӕр фӕкӕса. Чи нӕ кӕм сы бынаты ӕрдыги. Абон уӕззау рӕстӕг у алчидӕр ӕмбары, ӕнцон нӕу, нӕхӕдӕг дӕр ыл фӕзылдтам, фӕлӕ къухтӕ ауазӕн нӕй, нӕ фыдӕбонӕй та хъуыддаг нӕ рӕзы. Мӕнӕ ам чидӕриддӕр стӕм, мӕнӕ райдиагӕй дӕр дӕ фарсмӕ балӕуджыстӕм, фӕкӕсдзыстӕм дӕм, мӕнӕ хъуыддаг уымӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр сӕуа. Мӕргъиты Алан дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ ныфсы ныхӕстӕ загъта коллективимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Мӕ ныфс ис мӕ иумӕ кӕрӕдзин боргӕ сӕ фӕндагыл сӕумӕ ӕвзфӕндаг сӕвджыстӕм рӕсугъдӕй, сӕ фарстатӕ лӕууы нӕ разы, сӕ паддзахадон фарстатӕ лӕууы нӕ разы, уыдон иумӕ кӕрӕдзин боргӕ, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнгӕ скъуыддзаг кӕнджыстӕм. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта администрацийы раздӕры сӕргълӕууӕг Джиоты Аланӕн йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ йын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ ног бынат юстицийы министрӕй кусгӕ. Алан Николаевич, юстицийы министрадмӕ кусынмӕ хизынмӕ фӕнды, зӕгъын цӕмӕй ӕнтыстытӕ сы коллективмӕ хизын сы коллективы райгуырӕн бӕстӕ Ирыстонӕн, Ирыстоны адӕмӕн дарддӕр дӕр куыд уа, ӕмӕ иумиаг хъуыддаджы дарддӕр дӕр хорзырдӕм хайбавӕрд саразӕм фӕдӕвӕд. Абон ма президент Гаглойты Алан юстицийы министрады коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Аланы. Уый ма ацы уагдоны хистӕрӕй куыста 2014 2015 азты. Алан Николаевичимӕ дӕр дарддӕр кӕрӕдзийы ӕмбаргӕдзинад уа, кӕннод куыст дӕр ӕндӕр къуылымпы кӕнын байдайы. Кӕрӕдзи дӕр куыд ӕмбарат, уӕ куыст дӕр размӕ куыд цӕуа, ӕви уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, махырдыгӕй цы хъӕуа, уый сӕуӕдырдыгӕй администрацийӕ президентырдыгӕй уынаффӕ фарсмӕ иста. Юстицийы раздӕры министр Гаглойты Олег та слӕууыд ногӕй сырӕзт куыст ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрады сӕргъ. Президент уымӕн дӕр загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, ацы бынаты кусгӕ дӕр ын ӕнтыстытӕ кӕй уыдзӕн, уымӕй. Нӕуӕг министрадор ӕрцыд Уӕрӕсимӕ нын цы базырдтытӕ ис, ахастытӕй уыцы министрадимӕ комкоммӕ цӕмӕй куыст цӕуа, абон нын цы проблемон фарстатӕ и уыдоныл ӕви тыххӕй. Уыцы фарстаты абон хицауады Олег Феликсовичӕй хуыздӕр чи нӕ сырӕхстджын, уый бирӕ фӕныхас кодтон, ма алчидӕр хӕссы хъуыдымӕ ссыдис. Мӕхӕдӕг дыууӕ куы ныхас кодтон, ӕмӕ дын йӕхи дӕр бафарстон. Кӕд хуыздӕр кандидатурӕ ссарай, дӕуӕй йӕ хуыздӕр чи сараза, ӕрцӕттӕ дӕн. Дӕ кандидатурӕмӕ дӕр. Стыр бузныг за доверие, стыр бузныг коллективӕн за ту работу, которую мы вместе проводили. Удачи вам, успехов! Цоциты Александр та нысан ӕрцыд таможнӕйон комитеты хистӕрӕй. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый бирӕ рӕстӕг кусы ацы къабазы ӕмӕ у фӕлтӕрд кусӕг. Мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй куыстыл бӕрӕг хуыздӕрырдӕм фӕзына. Куыстыл хуыздӕрырдӕм фӕзынын байдайа, хистӕрӕн йӕ коллектив йӕ фарсмӕ куы балӕууын байдайынч ӕмӕ иумӕ куы фыдӕбон кӕнын байдайынч, уӕд. Хистӕрӕй нысангонд ӕрцыд Коситы Александр, ӕвзонг лӕппу, фӕлӕ комитеты иу бон нӕ кусы. Куыст зоны, уӕрччыгӕн ӕхӕдӕг дӕр зонут. Ӕмӕ нӕ ныфс ис, абон уӕ разы сӕ хӕстӕ сӕ хӕстӕ скъуыддзаг кӕй сӕвджысты, скъуыддзаг. Таможня у ахсджиаг паддзахадон орган ӕмӕ ам куыст ӕвӕрд хъуамӕ уа ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл, загъта йӕ раныхасы президент. Хицауадмӕ фӕкӕсын йӕ бон у бӕрӕг фылдӕр. Мӕ знон Александр Ермаковичимӕ куы ныхас кодтам, уӕддӕр ын загътон афтӕ: ну, фӕстӕмӕ куы здӕхӕм, уӕд размӕ зынтӕй сӕмбӕлдадӕм. Бирӕ причинӕтӕ уыди, алчидӕр ӕмбары. Фӕлӕ абон фыццаг хӕс у мӕнӕн ис базырдытӕ Уӕрӕсемӕ уыцы базырдытӕ сыххӕст кӕнын, мӕнӕ МПК-мӕ кӕсфарстытӕ сӕвдомӕ дӕр. Фӕлӕ фыццаг хӕс у хицауады раз, цӕмӕй нӕ паддзахад нӕхи тыхтӕй нӕ фӕрӕзтӕ фылдӕр кӕна. Президент ма раарфӕ кодта таможнӕйон комитеты раздӕры хистӕр Цхуырбаты Муратӕн ацы бынаты йӕ бирӕазон намысджын ӕмӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ног хид уыдзӕн уӕрӕхдӕр ӕмӕ дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Хъорнисы хъӕумӕ хид рӕстӕджы цыдимӕ хӕлын райдыдта. Фӕлӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ӕмӕ техникӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Цы архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд. Паддзахадон унитарон куыстуат Югстройинвест-ы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Хъорнисы хъӕумӕ хиды арӕзтадмӕ. Раздӕр ам цы хид уыд, уый бирӕ азты не рцыд цалцӕг ӕмӕ фехӕлд, рӕстмӕ ацӕуӕныл нал уыд. Уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд уынаффӕ йӕ бынаты ног хид саразыны тыххӕй. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ сӕ эксплуатаци кӕныны комитет хиды арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой октябры мӕйы райдианы. Ӕмӕ уал уӕдмӕ бӕлццӕттӕ цӕуынц ӕндӕр рӕтты. Тынг ӕвзӕр уавӕры уыди хид, йӕхӕдӕг озгъӕлди. Гыццылӕй багуыпп кодтон, мӕ фыдбылыз ӕрцыдаид. Ме райхӕлдтон. Ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтон. Иумӕ йӕ уже конкретно кусӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ хъуамӕ мӕнӕ рохизӕм, схуыйнидтӕ сорозӕм. Фундамент опористи, тел опори, дуарӕгӕй форстар, ӕрӕвӕрӕм плитатӕ. Мӕ усы куыстытӕ хъуамӕ исчердӕмты фӕн, кӕд нӕ ӕрдзы богъуыз уат. Зӕронд хиды бынаты рӕхджы арӕзт ӕрцӕудзӕн нырыккон фӕтӕн ӕмӕ фидар хид, кӕцыйыл афӕдзы цыфӕнды афон дӕр ӕдӕрсгӕ хиздзысты куыд автомашинӕтӕ, афтӕ бӕлццӕттӕ дӕр. Ныридӕгӕн уыл арӕзтадӕн ныккалдтой ӕмӕ сфидар кодтой йӕ бындур. Фестыр дӕрӕджени, я проект дӕрӕджени, нагрузкӕтӕ дӕрӕджи, фӕтӕхджын дӕрӕджесты капитални уырыссаг куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Норматӕм гӕсгӕ маркировка бетоныл сппӕт дӕр соответствовать кӕны. Прораб Ӕлборты Бег нын куыд загъта, афтӕмӕй ног хид уыдзӕн уӕрӕхдӕр ӕмӕ фидардӕр. Афтӕ арӕзт у, ӕмӕ йӕ бынты цӕугӕдон цыфӕнды тыхджын ма раивыла, уӕддӕр цӕудзӕн сӕрибарӕй. Местный адам уфтажурнш мадам тынг райвӕлӕн байда шегецелду. Ма хъуамӕ услореки ёсагдакта кӕнӕм, ма шамай дунам проходимость оджах. Мӕнӕн мошы фыдбылыз ӕрхӕссӕу. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ техникӕ сты хорз ифтонг ӕмӕ куыст цӕуы рӕвдз. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ зымӕгон бонты дӕр куыст не рлӕудзӕн ӕмӕ хиды арӕзтад фӕуыдзӕн уалдзӕджы райдианмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕхсай нывӕй фылдӕр алыгъуызон тематикӕтӕ ӕмӕ фӕдыздӕхӕнты. Ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕ равдыст дӕр цымыдис сӕвзӕрын кодта аивадуарзджытӕм. Банысан ӕрцыд ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад, стӕй ӕвзонг курдиӕттӕн сӕ архайды ӕххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Равдыстмӕ фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг Гайты Анна дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдыстыты залы байгом ӕвзонг нывгӕнджыты ӕхсӕнад Цхинвал Five-ы куыстыты равдыст. Ам фенӕн ис кубизм, графикӕ ӕмӕ нывкӕнынады ӕндӕр диапазоны стилы нывтӕ. Президент Гаглойты Алан банысан кодта ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад ӕмӕ раарфӕ кодта экспозицийы авторӕн Ирыстоны нырыккон аивадмӕ сӕ бавӕрды тыххӕй. Мӕнӕ цы хъуыддаджы балӕууыдыстут, ӕвсы хъуыддаг. Нӕ бон кӕм уымӕ нӕ бон суӕвйол хатт дӕр ӕххуысмӕ балӕууыдыстут. Уӕ сӕрӕн бирӕ ӕмӕ уӕм иу хатт дӕр стыр Розмӕ сыд, нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ ном бӕрзонд исут, мӕ мӕнӕ иуылдӕр уынӕм, уайгӕ дӕр уын кӕндзысты. Посмотрев на эти картины, мы говорим молодые художники, но, честно говоря, смотришь на некоторые произведения, это уже состоявшиеся художники. Самое главное, что люди одухотворенные, профессионалы своего дела, и дай бог, чтобы у вас все было хорошо. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада та раныхасы загъта, ӕвзонг нывгӕнджытӕн хицауадӕрдыгӕй кӕй хъӕуы ӕппӕтварсон ӕххуыс ӕмӕ ацы хъуыддаджы фӕсфӕд нӕ фӕлӕудзӕн культурӕйы министрад дӕр. Уый фӕстӕ ӕмӕхсӕнад Цхинвал-Five уӕнгтӕн радтой зӕрдылдарӕн сертификаттӕ. Абоны равдыстӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ и тынг стыр нысаниуӕг. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй мӕ зын уавӕры, зын дугы, зын рӕстӕджы ссарӕм мӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ культурон нӕ нымӕг кӕны, культура кусы, нӕ сфӕлдыстадон архайджытӕ сӕ куыст дарддӕр кӕнынц, хъӕзныг кӕнынц ирон аивад. Дыккаджы та уый тыххӕй, ӕмӕ йын уӕлдай нысаниуӕг ацы равдыстӕн уымӕнимӕ кӕй сарӕзтой ӕвзонг нывгӕнджытӕ. Особые слова благодарности, безусловно, министру культуры. И я бы очень хотел, чтобы и в дальнейшем у нас было побольше вот таких совместных мероприятий. Это показывает, что уже можно с уверенностью сказать, что Юго-Осетинский государственный университет становится одним из центров культуры Южной Осетии. Особо хочется отметить еще и Георгия Шавлохова. Это уникальный случай, когда в одном человеке и врач, в первую очередь, и шахматист, и художник, так он еще и прекрасный организатор. Нывгӕнӕг Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ равдысты ис 60 нывӕй фылдӕр алыхуызон тематикон миниуджытӕ ӕмӕ фӕдыздӕхӕнтӕ ӕмӕ се ппӕт дӕр сты цымыдисон. Можно сказать, что это совместная выставка творческого объединения художников Цхинвал Five, Министерства культуры нашей республики и Государственного университета имени Тибилова. Мы выставили более 65 работ, а большинство из них, большинство сделано в этом году, то есть они совсем новые, до этого раньше не выставлялись. И мы сначала делали большую выставку при помощи президента нашей республики, который помог нам в Санкт-Петербурге. И после этого эту же выставку мы привезли сюда, чтобы наши граждане тоже смогли ее увидеть. У нас выставлена живопись и графика, выставлены как картины как на общемировые темы, также работы с национальным колоритом. И мы надеемся, что наше искусство нашим согражданам понравится. Алы нывмӕ дӕр кӕсын хъӕуы хуызмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй хуыздӕр бамбарай авторы хъуыды ӕмӕ йӕ цъылынӕджы фӕрцы цы зӕгъын фӕндыд, уый. Лирӕйӕн йӕхи куыстытӕ сты экспрессионизмы стилы фыст. Ацы нывы ном хуыйны «В объятиях лучшего мира», ведь лучший мир внутри тебя. Мӕ нывтӕ адӕмӕн хъӕуы фӕрсын ӕрмӕст цы нывджы ис, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ цы цветтӕджы ис, уымӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ма алы цветӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕгмӕ, алы цвет дӕр художник аразын байдайы цыдӕр настроениемӕ гӕсгӕ. Ацы ӕмӕхсӕнады иуыл курдиатджындӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу Дыгъуызты Марияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон фӕнд кӕнынц ӕрвылаз дӕр цалдӕр ахӕм равдыст гом кӕнын. Вдохновляемся мы, конечно же, отзывами наших зрителей, скажем так. То есть мы всегда рады посетителям, то есть всегда встречают наши работы с позитивом, с похвалой. И, естественно, это нас вдохновляет и побуждает на новые работы, новые подвиги, скажем так. В дальнейшем мы, конечно же, планируем наши выставки, хотим хотя бы по 2-3 выставки в год, по крайней мере, надеемся. И с каждым разом будем радовать нашего зрителя новыми работами. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ирон адӕмы хсӕн уырыссаг культурӕ парахат кӕныны нысанӕн Ленингоры районы ауагъдӕуыд уырыссаг музыкӕйы концерт. Сценӕйы хъуыстысты зынгӕ композиторты уацмыстӕ ӕмӕ хъӕздыг репертуар сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодта ӕцӕг музыкӕйы бӕрӕгбон. Банысан ӕрцыд ахӕм культурон мадзӕлтты ахсджиагдзинад. Концерты уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры культурӕйы хӕдзары ӕхсӕнадӕмон фестиваль Осетия-Россия-йы фӕлгӕтты уӕрӕсейаг музыкалон-поэтикон клубы хайадистӕй уагъд ӕрцыд уырыссаг музыкӕйы концерт. Ам зӕлыдысты зынгӕ композиторты уацмыстӕ ӕмӕ зынгӕ зарӕггӕнджыты хъӕлӕстӕ, кӕцытӕ арф тӕлмӕнтӕ ныууагътой концертмӕ кӕсджытыл. До что ударитесь меня, да с той царевною, с той семиструнною, что по ночам так мучила меня. Концерты уырыссаг зарджыты репертуар афтӕ хъӕздыг ӕмӕ алыварсон уыд ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ алы номырӕн дӕр кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Ленингойраг сценӕ фыццаг хатт айзӕлдысты Шаляпин, Мулерман ӕмӕ Горовицы зӕрдӕмӕхъарӕг зарджытӕ, стӕй классикон, фольклорон ӕмӕ ӕндӕр популярон уацмыстӕ. Чтоб не терла плечи ноша, повстречать людей хороших. Да и счастье тоже надо повстречать. Фестиваль Осетия-Россия общее культурное наследие-мӕ ӕрбацӕуджыты базонгӕ кодтой ивгъуыд ӕнусы дыууынӕм азты не мбӕстӕгтӕй ӕвӕндӕй фӕсарӕнтӕм чи ахауд, уыцы зынгӕ адӕймӕгты цардвӕндагимӕ. Решили первый из концертов провести именно в Ленингоре. Понимая, что Цхинвал, ну, не обижен вниманием, вот мы решили в том числе поддержать районы и привезли сюда. Публика прекрасно встретила артистов. Мы благодарны этой сцене, мы благодарны Ленингору. Фестивалы хайадисджытӕн ӕмӕ уазджытӕн раарфӕ кодта районы администрацийы культурӕйы хайады хистӕр Жанна Епифанова. Йӕ раныхасы уый банысан кодта ахӕм культурон мадзӕлтты ахсджиагдзинад уырыссаг дунеимӕ иудзинады хъуыддаджы. Такой подарок. И Россотрудничеству, начальнику, пожалуйста, Комиссаров Алексей Михайлович, огромное вам спасибо. Русский фонд, Константин, огромное вам спасибо, что вы к нам приехали. Давайте поаплодируем нашим гостям. Музыкалон-поэтикон клубы хайадисджытӕ дзырдтой Ирыстоны адӕм ӕмӕ сыл ӕрдз цы хорз тӕлмӕнтӕ ныууагътой, ууыл. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ фысымтӕ, Ленингоры районы цӕрджытӕн. Мы для них подготовили разнообразную программу из классики русской, из неаполитанской школы и из эстрадной. Я подглядывал немножко из-за кулис, увидел, что танцевали дети, люди подпевали, хлопали, топали ногами и всячески выражали все свои эмоции. И мы очень рады, что получилось доехать в такой, ну, скажем, отдаленный уголок. Фестиваль Осетия-Россия общее культурное наследие уагъд цӕуы нӕ республикӕйы уӕрӕсейаг хӕдзары хайадист ӕмӕ ӕххуысӕй. Тыбылты Эльвира, Кокойты Анжела, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд Абон. Арфӕйы ныхӕстӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕ. Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг Евразийы гом чемпионаты нӕ республикӕйы атлеттӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ нӕм ӕрыздӕхтысты уӕлахизимӕ. Спортсментӕн се нтыстджын архайды тыххӕй раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Евразийы гом чемпионат пауэрлифтингӕй ерысты хайад райстой дунейы бирӕ бӕстӕты тыхджындӕр атлеттӕ, уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр ӕмӕ равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Иумиаг командон зачеты нӕ спортсментӕн иннӕ ӕрхонгӕ бӕстӕты минӕвӕртты хсӕн бантыст фыццаг бынат бацахсын, ӕппӕт хайадисджыты хсӕн та ӕртыккаг. Нӕ командӕйы сконды уыд цыппар спортсмены, уыдонӕй дыууӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Кӕд нӕ командӕйы сконды уыд цъус хайадисджытӕ, уӕддӕр сын 14 дисциплинӕйӕ бантыст 13 фыццаг ӕмӕ иу та дыккаг бынат бацахсын. В целом нам удалось, значит, установить 18 мировых и европейских рекордов вот на данном именно турнире. И два рекорда Южной Осетии. Здорово, что рекорды Южной Осетии уже на международном уровне также фиксируются. Если по результатам пробежаться, каждый по отдельности улучшил свой результат, выполнили нормативы мастера спорта и мастера спорта международного класса, что не может не радовать. Спортсментӕй сӕ иу мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд къорды хӕстон Коцты Азӕмӕт. Уый 100 категорийы народный жимы дисциплинӕйы бацахста фыццаг бынат. Уымӕн ма бантыст ӕхсӕнадӕмон классы спорты дӕсныйы норматив сыххӕст кӕнын ӕмӕ сӕвӕрдта Европӕйы ног рекорд дӕр. Азамат также улучшил свой результат значит, на 15 килограммов. В жиме штанги лежа выжал штангу весом 170 килограмм с прохождением допинг-контроля. Занял второе место по данной дисциплине, а также первое в народном жиме. Там он выжал вес своего тела, ну, штанги, на 34 повторения. Это норматив мастера спорта международного класса, также установил рекорд Европы и мира. Йӕ физикон фадӕттӕ ӕмӕ уӕлахиздзаумӕ тырнындзинады ерысты равдыста паддзахадон автоинспекцийы кусӕг Тадтаты Олег дӕр. Уый дӕр пауэрлифтингӕй 145 килограммы уӕзы категорийы бацахста фыццаг бынат. Таттаев Олег, он выступал в пауэрлифтинге без экипировки, а также в силовом двоеборье. В пауэрлифтинге, значит, он присел 300 килограмм, выжал штангу 200 килограмм и потянул 290. К сожалению, 302,5 у него вылетел из рук, иначе это тоже был бы рекорд мира и Европы. Но отдельный он рекорд выполнил по становой тяге и по силовому двоеборью, отжим штанги лежа и становая тяга. Уӕлахиздзауты хсӕн ис Санахъоты Алан дӕр, уый хайад райста ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр дисциплинӕты ӕмӕ райста призон бынӕттӕ. Санакоев Алан, он также улучшил свои показатели. Значит, он выступал тоже в пяти номинациях. Это нужно было для командных очков. Вот даже в тех дисциплинах, в которых мы, скажем так, не очень сильны, казалось бы, нам удалось победить. Вот, выжал он штангу весом 180 кило, потом уже отказался от третьего подхода, потому что у него тоже травма плеча. И в народном жиме он поднял вес своего тела 117,5 килограмм на 26 повторений. Тоже мастер спорта. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы ерысты йӕхи аккагӕй равдыста тренер дӕр. Уымӕн дӕр бантыст уӕлахиздзауы пьедесталмӕ схизын ӕмӕ сызгъӕрин майдан райсын. Я сам также выступал в пяти номинациях в пауэрлифтинге, в двух федерациях, также в двоеборье, это пауэрспорт называется, отдельно жиме штанги стоя и с ровным подъемом на бицепс. Вот, тоже улучшил свои результаты. Единственное, травма бедра тоже не позволила на полную мощь, скажем так, выложиться. Но как бы тоже там есть рекорды Европы и мира в количестве 14 штук. Ерысты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ ӕмӕ майдантӕй. Спортсментӕ Евразийы гом чемпионаты организацийы ӕмвӕзадӕй баззадысты райгондӕй. Банысан кодтой, ерысты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ зал спортивон ифтонггӕрзтӕй хорз ифтонг кӕй уыд, уый дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фӕндзӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмал нӕ радон фембӕлдмӕ.